Madu Probapil Kids merupakan madu murni pilihan yang diformulasikan dengan beberapa herbal pilihan terstandar yang dipercaya secara tradisional mampu mengatasi batuk dan pilek pada anak. Komposisi madu pilihan: habatus sauda, ekstrak kencur, ekstrak sambiloto, ekstrak bawang dayak. Berkhasiat pada anak untuk menyembuhkan flu dan pilek, menghilangkan batuk berdahak dan kering, menyembuhkan radang tenggorokan dan masalah tenggorokan lainnya, meringankan gangguan saluran pernafasan, mengatasi masuk angin, menurunkan demam. Isi berat 175 gram. At-Thaifah, produsen madu dan herbal berkualitas.